Kenapa kalau mau bersihin kulkas harus banget nih pakai Polki pembersih kulkas kayak gini nih. Jadi ini tuh praktis banget dan juga ini memudahkan banget ya buat bersih-bersih kulkas nih. Pastikan dulu semua isi kulkas tuh udah dikeluarkan ya kalau kulkasnya pengen dibersihkan. Setelah itu ini tinggal di spray aja di bagian kulkas yang pengen dibersihkan. Karena udah food safe ya, jadi nggak perlu dibilas nih, cukup dilap aja. Dan juga yang nggak kalah pentingnya, ini punya aroma green tea. Jadi kalau kulkas itu dibersihinnya pakai Polki pembersih kulkas kayak gini, ini wanginya tuh bakal seger dan nggak ada lagi bau sampah dalam kulkas. Jadi buat yang pengen coba pakai Polki pembersih kulkas ini, cek aja keranjang di kiri bawah.